bála rakók. Social mediar group bát te duwar hísafe añára kissú hotá hoói sélai. Buzíbolla hoóir, háini no óibolla hoóir, suri no óibolla hoóir, Arkanor zominor ham borabor óibolla hoóir. Ki hoóir? Fúno. Zedún unity asó bibinno decót, añí nam no dórir. Prai decót ARSA organization zibá, Hamas tonzim zibá, Rohingyar Hamas, íbar unity zará asó, behétor bála goijjó, alhamdulillah, tuáñra aró mehénot goró. Walekin tuáñrar bútore thiañ foicá adan prodan inolla mozbut cúra goró, zaga zaga. Zate uggúa bára foicá ó honikiyó háini gorí no fare fán. Hotá kúb kiyal goríba. Ar tuáñrar bútore gufone honikiyó endilla añc zoinna group, 10 zoinna group, tin zoinna group, 30 zoinna group, ér bútore munafek beiman sontrasi ól gorí gorí táikke né, ino kéyal goríba dhane bade. Kiyá? Zalem Buddhist governmentor falla kuñir ar Mog bagir falla kuñir beci asé. Yahud Nasarar tengla koinna kutta kuñir beci asé Rohingyar bútore. Etolla uno propaganda gorí no fare fán. Hóti gorí no fare fán. Onora zotazoto amanotdari, diyanotdarir sáte ham gorí zo. Allah pak onorare toufik douk. Hono dóronor háini, hono dóronor suri solbe na. Ar endilla hono document hono ekkán di óiye dóile ére social mediat aní diba, façai félaiba. Ar acá goríba suri sára. Ar acá goríba lillah. Ar acá goríba Allaré razi goríbolla. Ar acá goríba jonnot faibolla. Ar acá goríba nizor nofsor birudde soliyóre jonnotot za foijjonto mehénot goríba, jan wokfo goríba. Ar acá endilla gorí goríba de. Háhecate nofsani lla ar acá no goríba honi. Illa zará nofsó fúza ar acá goríba, tuñí hoddin foró zodi millotor muúntu fokac ói zaiba. Etolla zedún unityr bái asó, Allah pak onorare toufik douk, male jane bórpur hemayot goró ar acáre, ze ziyántu asó yíantu. Aró beci mehénot goró onora. Moutor ag foijjonto mehénotore calu rakó. Hotá no gal, yakin. Yakin ba mana mout. Háttal mout foijjonto. Mout zetún tuáñra moute gras no goré, etún mehénot calu raiba. ARSAr fokke, ARSAr fokke mehénot calu rakón mani Arkan Stateor azadir fokke mehénot calu rakón. ARSAr fokke mehénot calu rakón mani Rohingyar kamiyabi rastar moidde mehénot calu rakón. Etolla zará nofsó fúza ar acá asó, bála no duwa aste gorí ore. Unity munity hoi laf nai, aste gorí saide zagói. Zodi nofsó fúza ar acá asó dóile. Ar hakiki manar uore muttaki ar acá zun asó, Allah pak tuáñrare toufik douk. Tuáñrare Allah pak jonnotor hókdar banok, jonnotor mustahek banok. Amin, summa amin. Etolla huciyar, ze ze decót asó, mozbutir sáte tákiyóre, unityr aró mozbut goró, male jane kuwot aró, ei terrorist Buddhist government ar sontrasi Mog bagi unore muthor juwab do. Tuáñr male, tuáñr jane, tuáñr kolome, tuáñr zubane, tuáñr mehénote, ei sontrasi Mog bagi beca beci manúc fugor hárittú aiyér de. Dol dol manúc, há, doloboddo manúc biyagunore zorai félaiye zaga zaga. Ei fugor hárittú aiyér de ére, fosimor hárittú, ortát Bangladecor ikká dai bolla sodda háili no farer manúc ki goribo? Ei ze mazor ziba far asé ya, e far ére biyagin addi. Far inor moidde biyagin rokto. Hotá no buzó? E zaga zaga dol dol manúc zoraiye hone, terrorist Mog bagi, ei terrorist Mog bagir fokke zará safaiga, ei Buddhist governmentor fokke zará safaiga, unore zara zuta di feli diba, uno kaferor moto de. E kuffanir foilla hono somporko no rakiba. ARSA Hamas zindabad, Rohingyar ARSA Hamas zindabad. Hás gorí Arkanore Mog bagi ókkole kobza goijjé, ar motto military ókkole de asé ehón Mog bagire mariyóre Arkanore wapes loibolla buli kucíc gorédde, inor mutallek beci lamba gorí hotá hoiyé. Añí dur torjoma no gorir báiyaindóre, zará Bamis buzó, ebbere ahéritti zaiyóre ite dui sairor hotá hoiyé. Ebbere ahéritti zaiyóre hotá ziín hoiyé, e hotá gín fúinno. Zará Bamis buzó eriya. Ar zará Bamis no buzó, ite ahéritti zaiyóre ki hoiyé de yián ekkána gorí añí onoráre buzái di. Mog bagiye Arkanore kobza goijjé baade lóti midiyar maze uçí de hóbor ín de asé, onoráre becar hom. Mui nize óiti aró oinno oinno báiyainde buzái didde asé, zará Bamis no buzó, Rohingya koumor bútore. Yar baade yó military de asé, arekbar noiya gorí Mog bagire maribálla buli larái sása mala ókkol loiyóre baára doriyar laine aiyóre de asé, fanir jaáñs aiyóre de asé, Mog bagi thíkana ókkolore sai saiyóre de asé, Mog bagi militari ókkole dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol marer. Endilla Kyaukphyu maze de asé mariyóre diyan sairgán cóor de asé militariye kobza goijjé, en hoiyóre militari hóbor to uçí aiccé. Aijjar hóbor to onorare torjoma gorí diya giyé, Maungdor inti de asé fanir laine aiyóre Maungdor cóorot maijjé, héçe de asé, onora dekór Mog bagiyó marer, itaró marer. Te endilla maze de asé, Arkanore militari ókkole de asé arekbar kobza gorí felaibálla, arekbar de asé, endilla gorí de asé militari ókkole cókti loiyóre, takot loiyóre de asé aiccé. Ei ebbar akérit zaiyóre ite hoóde hondilla, hoóde akérit zaiyóre Mog bagittú Arkanore eri zagói foribó, Mog bagi héçe thíki no faribó. Baade aiyóre militari, Mog bagittú aiyóre militari loiyóre tebilor maze boá foribó. Saiyó ya. Hotá saiyó. Yián gom gorí buzá forede hotá. Akérit Mog bagi zettór maze Arkanore eri di zagói foribó, ítarattú aiyóre tebilor maze boá foribó, militari loiyóre boá foribó. Ítara ki saádde dini torfe milamil óibolla. Hotá buijjó né? Hotá yián de beci báfa sinta goríbar hotá. Fura Rohingya koumottú. E hotá ánor gom gorí thani thani buzó. Mog bagire zettór maze Arkanottú mari duñraibó, Mog bagi zettór maze Arkanore eri di fela foribó, ítarattú tebilor maze aiyóre boá foribó hoódde. Tebilor maze boóiyore ki goríbo de? Dehá zadde, buzá zadde, hotá yián buzá foredde. Tebilor maze boóiyore ítara ítara mili zaibói. Dunúa Buddhist, Mogó Buddhist, Bormó Buddhist ókkol. Tará tará óde óde mili zaibói. Yar agottú dini zone mili zuliyóre Moge Bormaiye Rohingyare genocide goijjé. Saiyó ya. Rohingyare genocide goijjé. Yiánor case sole, yián hédde tók. Ettór larái bazi. Buijjó né? Mog bagi loi militari loi ettór maramari ói baade Arkanore militari hátottú hári zaigói. Arekbar aiyóre militari taráre, Mog bagire mari, ítarare duñrai arekbar militari kobza gorí baade yó Mog tarár ducmon buli no buzér. Mog Bormar ducmon buli no buzér, ítarattú tebilor maze aá foribó hoódde. Tebilor maze zaiyóre ítara dini zone óde óde nalem ói, óde óde milamil ói zaibói. Ducmon táki zaibói honnúa? Duni zonor ducmon, Mogoró Bormaró ducmon honnúa táki zaibói hone? Óde óde Rohingya. Rohingyar mosolar ítara honodin hál óite no dibó. Na Moge dibó, na militari dibó. Ítarar hotáttu akérit zaiyóre. Buijjó né? Onora zará Bormís buzó gom gorí fúno, fúniyóre hotá yiánottú maáni tulo. Yiánottú maáni tulo bazi ókkol. Yiánottú maáni tulo. Buijjó né? Akérittu Mog bagittú aiyóre tebilor maze boá foribó, zobir maze boá foribó hoódde. Hotá buzón né? Tó boile ki óibo? Óde óde tará tará mili zaibói, tará tará Buddhist Buddhist bái bái. Ducmon táki zaibói honnúa? Rohingya. Ó fura Rohingya koum. Ó fura Rohingya koumor murubbi ókkol. Hotá fúno abar. Mogoró sáñt di sailá. Militariró sáñt di sailá. Honíkiye faida no de. Hotá yián agottú buzí faron accíl. Iín óde óde dunúa mili zaibói. Dunúa Mog loi Borma loi mili zaibói. Ducmon dibo, ducmon táki dibo no hone. Óde óde Rohingya. Rohingyare ítara honodinó Rohingya hoi no dibo. Honodinó, honodinó mani iín zeto bosór hókumot asé, iínore fiça baade. Kúciye kúciye honodinó iínore habose bottore kúciye honodinó ítarattú Rohingya, Rohingya hoiyóre hók loi no faribá. Duniyai zeto kúciye kúciye goi. Honodinó ítarare kúca kúci gorí, honodinó uzu uzu gorí ítara Rohingyare Rohingya hoi no dibo. Edún maramari, edún mori, edún giyói, edún nuksan ói baade yó ítarattú ki hoódde? Akérit zobir maze aiyóre boá foribó, tebilor maze aiyóre boá foribó hoódde. Mog ettú dá foribó no hoór. Mogore añára mithai felaiyum no hoór. Hotá gom gorí buzíyo bazi ókkol. Dunúa akérittu mili zaibói, ducmon óibo de honnúa hoibo né, óde óde Rohingya. Iín amottú zaiyóre, akérittu duni zone mili Moge Bormaiye Rohingyare óde óde abbar genocide goríbar endilla hálot bayan goijjó né. Ó Rohingya ókkol, gom gorí buzó hotá. Etolla hámica hoóide bazi ókkol, honíkiye Moge yó Rohingyare bálai no goríbo, militari yó Rohingyare bálai no goríbo. Rohingyar hók zennán hári loiyé, yián óde óde añáráttu Rohingyattu mariyóre hári loi foribó de. Tará zen dhaháit, añáráttu dhaháitor bútore dhaháiti gorá foribó. Baade zai duniyai insaf goríbo de. Nize mari táile, át budi sai táile, honodinó tuñí zeddúr faibar asó no dibo. Duniyai no dibo. Háttán lara foribó bazi ókkol, buijjó né? Rohingya fura koumore hoóide bazi ókkol, añára Rohingya koum musolman, añára kolmawala musolman. Allah de Allar nobi hoiyé de goijjé de torikar uore hámaha foribo bazi ókkol. Murubbi ó goi, Rohingya am pablik ó goi. Ar hókkor jomaatore onora zin self defense goró, itarare naforot goró goi, iya bálobaco goi. Buijjó né? Hámaha naforot goró de itarattú yó ham iyanor uore aá foribo. Bazi ókkol buijjó né? Moidanor maze zara asé, itarar fúañti lekti gorí ham gorá foribo. Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aá sára, e buk di sini Moge yó, Bormaye yó, honodin hók no dibo. Akérottí zai, iín ódode mili zaiboi. Edún maramari di bade tara tara buijjó né, ódode akérottí mili zaiboi, itar hotá to ebbe clear. Ebbe clear, buijjó né? Tóile ódode ducmon óibo hon, ódode Rohingya. Ódode yar agor dhoilla Rohingyare dunuzone mili ódode genocide goribo bazi ókkol. Buijjó né? Ei duniyai loi lobi gorí añára honodin itarattú hók loi no faijjum, ói dahait ókkol. Ói no de ferot baz ókkol, killing keci ókkol. Itarare fiça sára kessú no óibo bazi ókkol. Fiçile toi duniyai insaf goribo de. Buijjó né? Duniyai lo mozin. Duniyai aiyóre fiçiyóre Rohingyar hók honodin loi no dibo itarare. Ar ekbar hotá yián buzí faro fán. Duniyai aiyóre, kula damaga aiyóre, United Nation aiyóre, ICC, ICJ aiyóre, inore fiçiyóre honodin Rohingyar hók loi no dibo. Honodin loi no dibo bazi ókkol. Rohingyattú age itarare fiça foribo. Fiçiyóre tuñí Rohingya hono hál gorí fariba no ni, toi duniyai aibo de. Ó, hodún Rohingya dec itta. Rohingyare tuáñra zulum goijjó de. Itarar hók diya foribo, en hoibo de. Hotá buijjó né? Etolla hoóidde, ó Rohingya koum ókkol, gúmot no táikko, ezzon ezzon théla théli no táikko, hókkor uore aiyó bazi ókkol, hókkor uore aiyó. Ó dode, Allaye Allar nobir uore hókum goijjé, Allar nobiye practical moidanor maze labi nize bazi juddo jihad goijjé dei, din Islam one adde añí foijjonto aijja foóñiccé de bazi ókkol. Buijjó né? Etolla ódode torika yián uore, añára musolman hísabe, añárattú torika yián uore aá foribo bazi ókkol. Añárar uore yián foroz. Añárar uore musolman Rohingya hísabe, Rohingyar uore yián foroz. Etolla hoóidde bazi ókkol. Hókkor uore aiyó. Noóile hók foóni nái, azadi foóni nái. Buijjó né? Aiyédde nosol nosol Rohingya gulami tái zaiba goi. Rasta rasta duniyar, rasta rasta dorbodor tái zaiba goi bazi ókkol. Allah bekkúnore buzíyore hókkor uore aibólla toufik ata gorí douk. Jazakumullah.